Бүгүнчө кускага мелжет руккар сыретекки спортивная выставка жарбанка ыталлар. Улахан тэрэхэн сарсырдаңы чабдегеддер жарыктан сағаланна жаргы Сахар Республикатын спортка министра Георгий Балакшынытта. Бүгүн Харсырды хэттан арчаасын көйі бейін сылы спортды барыхыгар Мустубы Джонго атырбы боксер Республика спортын бөлін халаячыта бейтінен кәлін сарсырдаңы хэрэкін ортарбута сәңәрін үйескетті. Георгий Балашин үлекінің көжүстәқті коны тұхалақты катарыр иннеттен сәрәкені орыр олыс надалағын білетеді. Обычная нормальная тренировка, минимум длится полтора часа. Бывает два часа, бывает два с половиной часа, ну, в зависимости от того, какие задачи стоят у вас. Поэтому я хотел бы сегодня пожелать вам хорошего дня. Ну, я надеюсь, что у вас сегодня день хорошо начался, вы получили небольшой заряд. Ну и все те дела, которые вы сегодня запланировали, вы сделаете нас не на 100, а на 150%. Арсырдаңы чәбдегенде сәрәкені ортору бұйылғы бұйыстапқа жарбанкаға саңа хүйрен бұғыдынан болла. Кәлбет жон ұйтчаттар аңдайды күйісті боксерын бәт сәргәқ интересіне қамсаныларын сүргелері қатауылдан саналары кәлін астына доғыя өтігінілі. Быйылғы выставка ұтытын хүрін ұратыта дейін бір күн нәқ болар, онынтын бұ хасырда әттен артын Георгий Русланович Балакшын спорт министері кәлін зарядқы ұтты. Енді ол өмі олыс интересіне әнді саңа сөйрен болар бұйы выставка ұтығар. Бүйін күнге болағаны әтіне бұйы ұлжыттар бұдың қоры толықты оқтырын күйті оқтыр әттін бұ бодилайн, кроссфит, сайкл инфит, фитнес интенсив, статика құрды құлыққан спортивный клубтар. Физкультураны чылылығы пропагандалыр бұйыстапқа жарбанка бүгін әргақтық сағыланына бағалай паселіскай, саға телевидениеті жоқ ұсқай.